An da si mer erëm do. Uh, schonn ze spéit. Fir meng Opnam eng Spur, obwuel dat ass schonn schlëmm. Mir, mir kucken, dass mer elo, hei hu mer esou e klengen, kee Mëssel, mee awer esou e klengen komeschen hei gebaut. Well. Ok. Firwat ass deen do an deen heiten ass do? Dat verstinn ech elo net. Dat, dat ass mer elo, dat ass mer elo ze reng. Deen ass een ewech, deen ass een ewech. D'Mëtt ass idem. Entweder sinn ech blann oder ech gesinn de Problem elo hei net. Wa mer elo nach een hei esou géifen drop maachen op all Säit, dat nervt mech elo hei net. Wa mer elo een hei nach géifen drop maachen op all Säit, kéinte mer d'Plattform, wann ech dat elo richteg gesinn, hei uewen zesummesetzen, gell? Mer hei uewen eng Plattform maachen. Ja, okay, und das. Die Plattform sieht kack aus. Die. Du mal du nach. Déi, ähm. Do passt eppes net. Well reng theoretescherweis misst deen do uschléissen. Hu mer hei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ass op där Positioun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dee war och op der richteger Positioun. Dat funktioniert dach net. Hm. 5. Warte mal, ist 5. Was von dem stehen? 1, 2, 3, 4, 5. Doch. Mesure sinn exakt selwecht. Firwat funktioniert dat dort elo net? Doten. Und geht bisschen so mehr aus. Den ass op dem an op dem. Den. Okay. Ähm, ich muss von der heite Seite gucken, ob ich dat hikréien. Ech muss vun der heite Säit kucken, ob ech déi kréien. Doten ass mer elo e bëssen ze komplizéiert, fir déi emol elo richteg hinzekréien. Do, do muss mer elo kucken, ob mer dee Problem elo hei geléist kréien. Elo ass definitiv e Problem. Hopp. Also ewech, gell? Halt einfach mol ewech hei, gell? Okay, an hei hu mer et scho rëm nees. An hei hu mer et scho rëm nees. Firwat? Firwat, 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 firwat? Also, mir hunn hei an der Mëtt do, gell? Hm? Hä? Misst doch hei 3 hunn. Mei nëmmen 2. Äh, Trape si kack gebaut hei. Éischter 3 Plaz. Trap hei ass et. Trap. Dat ass definitiv just déi Trap hei. Ähm. Elo géif et funktionéieren. Elo mol just. Eent, zwee, dräi, véier. Ne, eent, zwee, dräi, véier, fënnef. Mir 5 Plaz hei dozwëschent. 1, 2, 3, De fënneften ass den doten. Fünften ass den doten. Okay. Ech mengen, ech hunn de Problem elo fonnt. Dat ass de Problem. Dat war de Sind tatsächlich 5 Blick immer. Ach. Ja, Minecraft ass einfach, gell? Minecraft ass, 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 ass een Spill fir Kanner. Mhm. Mir gesinn. Mir gesinn, wéi ech lo hei de Problem hat an ech krut en net geléist. Gell? Gell? Elo stëmmt dat Ganzt och. Ah, fuck. Wenn ech mol hei en... Ah, selbst nervt mech dann, selbst nervt mech. Dass ech dann dat do ënnen do net gesinn hunn, dass dat do ënnen de Fehler war. Ja, an da kënns de hei op eng clean Plattform. An dann ass d'Saach och an der Rei. Da kanns de lo hei ebe maachen, dass de hei sou erop kënns. Okay, nice. Okay, gutt. Gutt. Oh lol, hat schon Angst gehabt, ech giff den, den, den Fehler net fannen. Soll mech och iergendwann eng Kéier ophale mat der komplett Opnam hei, äh, äh, äh. Äh. Gut. So. Um, mhm. Mhm. Gif mer noch hei laanscht. Äh, wo hu mer Placken do? Die hu mer do. Hm? Hm. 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 L. An do. An dann ab hei. Ah, hei muss ich lo e bëssi chipotéieren, dass mer dat hikréien. Äh. Mhm. So. Dann falle mal zwei Ei hinner. Een esou. Een esou. An dann. Seet dat iwwerhaapt? Dat geet souguer. Nach een hei rop. Dann hu mer souguer nach zwee Plaz hei hinner. Ach, dat geet hei. Esou an esou. An hei géife mer dann d'selwecht maachen. Äh, up, up. Obwohl, dat heescht, do kann man dann herno zum Schluss ze machen. Wär et sou schlëmm, wann ech dat doten da lo hei sou géif man? Wär sou schlëmm? Hm, gesäit kack aus. Gesäit kack aus, gesäit kack. Doten. Just dann. Dach, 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 dat kann man so si loossen. Ähm, gucken da Wofür mal da. So. So. Uh. An so. An nach so. Up, up. Vielleicht souguer nach do den als Ofschloss do hin. Oder wat Moment hei. Als Ofschloss machen wir dat doten. Mir hunn se dach. Dann maache mer sou, sou, sou. An sou, gesitt Der. Und dat als Ofschloss an eben do fäerdeg. Mol. Genau. Hu mer hei den Ofschloss fäerdeg. An hei erëm zoumaan. Ëpp, ëpp, ëpp. Dann géif ech soen, hu mer einfach hei eng Gréisst mat 1, 2, 3, wou mer hei oploossen. 1, 2, 3 an dat geet. Wa mer hei eropkommen, tup, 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 da komme mer kucken, erof, lénks oder riets. Mal einfach hei erop an da geet dat. Yes! Yay! Wow, ass dat scho. Wow! D'Zäit vergeet awer guer net schnell. Hm?